Le champagne pétillait encore sur mes lèvres quand la porte de l'appartement de Nicolas claqua derrière nous. Un rire étouffé se muant en silence lourd. J'avais bu trop. Dansé trop. Embrassé l'air de la nuit parisienne comme si elle pouvait effacer les fissures de mon cœur. Mais là, dans ce couloir étroit imprégné d'odeurs de tabac froid et de lavande fanée, je sentis le sol se dérober. Et puis, il apparut au Lucas, le frère aîné de Nicolas. Ombre élancée dans la pénombre. Ses yeux verts perçant l'obscurité comme une lame. Murmurant d'une voix rauque, « Tu dors ici ce soir? Viens. Je vais te montrer la chambre d'amis. » Ce n'était pas une question, mais une promesse qui fit trembler mes os. La fête battait son plein dans un loft du Marais. Ces fêtes où Paris se déshabille sans pudeur. Où les corps se frôlent au rythme des basses électroniques et des verres qui s'entrechoquent. J'étais venu avec Nicolas. Mon meilleur ami depuis nos années à la Sorbonne. Ces jours où nous partagions des clopes volées et des rêves trop grands pour nos âmes juvéniles. Il était le soleil de ma vie sociale, charismatique. Insouciant. Avec ce sourire qui désarmait les cœurs les plus farouches. Moi. Alexandre. J'étais l'ombre discrète. Le garçon aux yeux sombres et au silence profond. Qui observait plus qu'il ne participait. Ce soir-là, la musique pulsait dans mes veines. Et j'avais laissé Nicolas me traîner de cercle en cercle. Riant de ses blagues potaches. Ignorant la fatigue qui me rongeait depuis des semaines, un boulot précaire dans une galerie d'art du quartier latin. Une rupture récente qui laissait encore un vide béant. Alex? Reste dormir. Ma coloc est partie en week-end. Et mon frère est cool. Il squatte juste le canapé. Nicolas avait lancé ça d'un ton léger. En me serrant l'épaule un peu trop fort. Comme pour ancrer son amitié dans ma chair. J'avais hoché la tête. Trop ivre pour argumenter. Trop seul pour refuser l'idée d'une nuit sous un toit ami plutôt que dans mon studio exigu de Belleville. Nous avions titubé dans la nuit automnale. Les feuilles mortes craquant sous nos pas. L'air chargé d'une humidité qui collait à la peau. Paris nous enveloppait de ses lumières tamisées. Ces réverbères qui peignaient les façades haussmanniennes en or pâle. Et pour un instant, j'avais cru que la ville pourrait guérir mes plaies invisibles. L'appartement de Nicolas se nichait dans un immeuble ancien du 11e arrondissement. Un de ces lieux bohèmes où les moulures du plafond flirtent avec des posters déchirés de concerts indie. Quand nous entrâmes, le silence nous avala. Nicolas fila droit vers la salle de bain, marmonnant quelque chose sur une douche froide pour chasser l'alcool. Je restais planté là. Les yeux rivés sur le salon encombré, livres empilés en tours précaires. Une guitare acoustique oubliée contre le mur. Et une odeur de café brûlé qui flottait comme un souvenir. C'est alors que la porte de la chambre s'ouvrit. Et Lucas surgit. Il était plus grand que dans mes souvenirs la dernière fois que je l'avais vu. C'était à un Noël familial 3 ans plus tôt. Quand il rentrait de ses études à New York. Auréolé d'un mystère yankee qui le rendait inaccessible. À 28 ans. Il avait cette assurance nonchalante des hommes qui ont vu le monde. Cheveux châtains en bataille. Une barbe naissante qui soulignait la courbe affirmée de sa mâchoire. Ses yeux, verts comme les parcs de la ville en printemps, me fixèrent avec une intensité qui me cloua sur place. Alexandre? C'est ça? Nicolas m'a parlé de toi. Entre. Ne reste pas là comme un fantôme. Sa voix était grave. Teintée d'un accent parisien pur. Mais avec cette cadence un peu traînante. Héritage peut-être de ces mois à Brooklyn. Je balbutiai une réponse incohérente. Le cœur cognant comme un tambour de carnaval. Il rit doucement. Un son chaud qui roula dans la pièce. Et me guida vers la chambre d'amis, un réduit au mur tapissé de papier peint défraîchi. Un lit étroit surmonté d'une lampe de chevet orpheline. Dors bien. Si tu as besoin de quoi que ce soit. Je suis au salon. Il s'attarda une seconde de trop sur le seuil.
Son regard glissant sur moi comme une caresse invisible. Avant de disparaître dans l'ombre. Je m'effondrai sur le matelas. Le monde tournoyant encore sous l'emprise du vin et de la fatigue. Mais le sommeil refusa de venir. Les bruits de l'appartement filtraient à travers les cloisons minces, le robinet qui goûtait. Les pas feutrés de Nicolas dans le couloir. Et puis, plus tard, le froissement de tissu au Lucas. Sans doute, s'installant sur le canapé convertible. Mon esprit vagabonda, revenant sans cesse à ce regard vert. À cette présence qui avait soudain investi l'espace comme une tempête contenue. Pourquoi mon corps réagissait-il ainsi? J'avais toujours su. Au fond de moi. Que les garçons m'attiraient plus que les filles ou ces baisers volés en secret lors de soirées étudiantes. Ces regards furtifs dans les vestiaires de la piscine municipale. Mais avec Lucas. C'était différent, une urgence. Une fin que je n'osais nommer. Vers 3 heures du matin. Un craquement me tira de ma veille agitée. La porte s'entr'ouvrit. Silhouette sombre se découpant contre la lueur du couloir. « Alex ? Tu dors » murmura Lucas. Sa voix un filet de velours dans le noir. Je me redressai. Le drap glissant sur ma peau moite. Non. L'alcool. Tu sais. Il entra sans y être invité. Refermant la porte d'un geste fluide. Il portait un simple t-shirt gris et un short de sport. Ses muscles saillants sous le tissu fin et épaules larges forgés par des nuits à boxer dans des clubs underground. Ou peut-être par ses randonnées solitaires dans les Alpes qu'il mentionnait parfois sur Instagram. Il s'assit au bord du lit. Si proche que je sentis la chaleur de son corps irradier vers moi. On parle un peu? Nicolas ronfle comme un tracteur. Et j'arrive pas à dormir. Ses mots étaient légers. Mais ses yeux disaient autre chose ou une vulnérabilité masquée. Comme un ciel d'orage voilé de nuages. Nous commençâmes par des banalités, la fête, les amis en commun, les souvenirs de la Sorbonne. Mais vite, la conversation dérapa vers l'intime. Il avoua son retour récent de New York. Fuyant un job dans la finance qu'il avait vidé de son âme. Cherchant refuge dans l'appartement familial. Paris. C'est chez moi. Mais parfois, ça étouffe. Et toi? Alex? Qu'est-ce qui te ronge ce soir? Sa main effleura mon bras. Un contact fugace qui envoya une décharge électrique dans mes veines. Je lui parlais de ma rupture au ce garçon rencontré dans une expo. Aux promesses fanées comme des fleurs séchées. Lucas écouta. Hochant la tête. Ses doigts traçant distraitement des cercles sur le drap. L'amour, c'est une saloperie. Ça te prend tout. Et quand ça part, il reste des trous. Ces mots résonnèrent en moi. Et sans réfléchir, je posai ma main sur la sienne. Le temps suspendit son vol. Ses yeux s'assombrirent. Et il se pencha, ses lèvres frôlant les miennes dans un baiser hésitant. Puis vorace. C'était comme plongé dans la Seine par une nuit d'été, frais. Tumultueux. Inévitable. Nous nous embrassâmes avec une urgence qui effaça les frontières. Ses mains explorant mon torse nu sous le t-shirt froissé. Mon corps arquant contre le sien dans une danse primitive. Il murmura mon nom contre ma peau. Alexandre. Comme une prière païenne. Et je me perdis en lui. Oubliant Nicolas endormi à 2 portes de là. Oubliant le monde extérieur. Cette nuit-là. Dans la chambre d'amis. Nous tînmes nos cœurs nus l'un à l'autre. Et Paris. Dehors. Sembla retenir son souffle. Le matin arriva trop vite. Filtrant à travers les rideaux jaunis en une lumière laiteuse. Je m'éveillai seul. Le lit froid à l'endroit où Lucas avait dormi contre moi jusqu'à l'aube. Des traces de lui persistaient, l'odeur musquée de son après-rasage sur l'oreiller.
Un bleu léger sur mon épaule là où ses dents avaient marqué la chair. Mon estomac se noie d'un mélange de béatitude et de terreur. Que avions-nous fait? Nicolas. Mon ami. Son frère, cette ligne franchie était une trahison gravée dans le marbre. Je me levai. Enfilant mes vêtements de la veille avec des gestes maladroits. Et sortis dans le couloir. Des voix filtraient de la cuisine, rires étouffés. Le cliquetis d'une cafetière. Nicolas était là. Torse nu devant le plan de travail. Versant du café dans des tasses ébréchées. Salut. Dormeur. Café? Son sourire était franc. Innocent. Et la culpabilité me frappa comme un uppercut. Lucas? Adossé au frigo. Croisa mon regard une fraction de seconde, un éclat complice. Teinté d'avertissement. Bonjour. Alex. Bien dormi? Sa voix était neutre. Mais ses lèvres esquissèrent un sourire en coin qui fit fondre mes défenses. Nous prîmes le petit déjeuner dans une normalité feinte, croissants achetés la veille à la boulangerie du coin. Confiture de figues maison que la mère de Nicolas envoyait par colis depuis la Provence. Nicolas jacassait sur la fête? Sur une fille qu'il avait draguée où elle était canonne. Mais trop straight pour moi. Ah. Et je hochais la tête mécaniquement. Évitant les yeux de Lucas qui semblaient me déshabiller à chaque regard volé. Sous la table? Nos pieds se frôlèrent accidentellement ou pas et une chaleur familière remonta le long de ma jambe. Après le repas. Nicolas proposa une balade, allons au canal Saint-Martin. Il fait beau pour une fois. J'acquiesçai. Soulagé de l'air libre. Mais Lucas déclina, j'ai du boulot. Les gars. À plus. Son départ fut un vide soudain, il effleura mon épaule en passant. Un geste anodin pour Nicolas. Mais chargé pour moi d'une promesse muette. Nous sortîmes. Nicolas et moi. Marchant le long des berges où des hipsters sirotaient des bières artisanales dès midi. Il me parla de ses projets, un déménagement à Berlin peut-être. Pour respirer et je l'écoutais. Le cœur serré par le mensonge qui grandissait en moi comme une ombre. Les jours suivants furent un tourbillon. Je rentrai chez moi. Mais Lucas envahit mes pensées, textos cryptés échangés en pleine nuit, pense à toi sous la pluie. Appels chuchotés où sa voix rauque décrivait des fantasmes qui me laissaient pantelant. Nous nous revîmes en secret à un café anonyme place des Vosges. Où ses doigts entrelacés aux miens sous la table firent renaître la flamme, une nuit dans mon studio. Où nos corps s'entremêlèrent jusqu'au lever du soleil. Sa peau salée contre la mienne. Ses murmures d'amour en français mêlés d'anglicisme new-yorkais. You're mine now. Alex. No turning back. Il était revenu de l'Amérique avec ce mélange d'audace et de tendresse. Un homme qui avait appris à chérir les cœurs brisés parce qu'il emportait en lui-même une histoire d'amour avortée à Manhattan. Un ex qu'il avait laissé pour une carrière fulgurante. Avec Lucas. Je me sentais vivant. Vu. Désiré d'une façon qui transcendait le physique. Nous parlions des heures, de Sartre et de ses amours maudites. De films de Gus Van Sant qui capturaient l'essence queer de la solitude urbaine. De rêves d'échapper à Paris pour un road trip le long de la côte normande. Il me racontait New York comme un paradis perdu ou les rooftops de Brooklyn sous les étoiles artificielles. Les nuits folles dans le village où l'identité sexuelle se dissolvait dans la foule. Et moi. Je lui ouvrais les portes de mes peurs, l'enfance dans une banlieue ouvrière de Nanterre. Où être gay était un secret honteux enterré sous des posters de foot, les coming out avortés. Les rejets familiaux qui laissaient des cicatrices invisibles. Pourtant. La trahison rampait. Insidieuse. Nicolas remarqua mon éloignement était bizarre ces temps-ci. Mec. Problème avec ton ex? Et je mentais? Esquivant ses invitations? Inventant des excuses pour nos soirées manquées. La culpabilité rongeait mes nuits. Un poison lent qui transformait le plaisir en tourment. Lucas le sentait, lors d'un rendez-vous dans un bar caché de Pigalle.
Il posa sa main sur ma nuque, on doit lui dire. Alex. C'est pas juste. Mais la peur me paralysait. Et si cela brisait notre amitié? Et si Lucas choisissait la loyauté fraternelle? Le conflit éclata un soir de novembre. Quand la pluie martelait les toits de zinc comme un reproche divin. Nicolas m'avait traîné à une expo dans le 4e. Une de ces soirées arty où les verres de vin coulent à flot et les égos se heurtent. Lucas était là. Invité par un ami commun. Et nos regards se croisèrent au milieu de la foule, un feu qui raviva les braises. Nous nous isolâmes dans une salle annexe. Nos lèvres se trouvant dans l'ombre d'une sculpture abstraite. Mains avides sous les chemises. Mais le destin. Cruel. Intervint, la porte s'ouvrit sur Nicolas. Figé. Le visage décomposé. Putain. C'est quoi ça? Sa voix était un murmure brisé. Puis un cri étouffé qui attira les regards. Lucas se redressa. Pâle comme un linceul, Nico. Attends. C'est pas ce que tu crois. Mais Nicolas recula. Les yeux emplis d'une douleur qui me transperça. Mon meilleur ami et mon frère? Vous me prenez pour un con? Il s'enfuit dans la nuit pluvieuse. Nous laissant seuls avec le poids de notre faute. Les jours suivants furent un chaos émotionnel. Nicolas coupa les ponts, texto ignoré. Appel basculant sur répondeur. Un mur de silence qui hurlait sa trahison. Lucas, dévasté, erra dans l'appartement comme un fantôme. Accusant la fatalité, j'aurais dû partir plus tôt à New York. Ça n'aurait jamais dû arriver. Moi. Je naviguais entre culpabilité et amour. Suppliant Nicolas lors d'une confrontation houleuse sous les arcades du Louvre. C'était pas prévu. Nico. Je t'aime comme un frère. Mais avec Lucas. C'est plus fort que moi. Il pleura. Pour la première fois devant moi. Des larmes chaudes qui lavèrent un peu de la crasse de notre secret. Vous m'avez volé ma place. Tous les deux. J'étais censé être le pilier. Et voilà que vous me laissez en miettes. Le climax survint lors d'une tempête qui balaya Paris. Vent hurlant et éclairs zébrant le ciel comme des veines ouvertes. Lucas, fou de remords, annonça son départ, je rentre à New York demain. C'est mieux comme ça. Pour lui. Pour nous. Son sac était fait. Ticket d'avion sur la table basse. Je le trouvai dans le salon. Affaissé sur le canapé. Une bouteille de cognac à moitié vide. Ne pars pas. On peut réparer ça. Mais ses yeux étaient froids. Voilés de cette distance yankee qu'il avait rapportée du Nouveau Monde. L'amour sans honnêteté. C'est une prison. Alex. Et j'en ai marre d'être le geôlier. Dans un élan désespéré. Je l'embrassai. Nos corps se heurtant avec une violence contenue. Puis se fondant en une étreinte tendre sous la pluie qui s'infiltrait par la fenêtre entr'ouverte. Nous fîmes l'amour là. Sur le sol froid. Nos souffles mêlés aux sanglots. Et pour la première fois. Je vis sa vulnérabilité nue, l'homme fort craquelé. Révélant le garçon blessé par des amours passés. Je t'aime. Lucas. Pas comme un secret. Mais comme une vérité. Il murmura contre mon cou, moi aussi. Mais Nico. C'est alors que la porte s'ouvrit à la volée. Nicolas. Trempé jusqu'aux os. Se tenait là. Regard hanté par la tourmente. J'ai entendu tout. Ne pars pas. Lucas. Pas à cause de moi. Les mots sortirent en cascade. Chargés de la douleur d'un frère trahi mais aimant. Nous parlâmes jusqu'au bout de la nuit au cri. Aveu. Larmes partagées. Nicolas avoua ses propres luttes, une bisexualité refoulée. Une peur de l'abandon qui le poussait à s'accrocher aux autres comme à des radeaux. Vous êtes ma famille.
Brisez-moi. Mais ne partez pas. Le lever du soleil nous trouva épuisés. Enlacés dans un pardon fragile. Lucas resta. Les semaines suivantes furent un lent réapprentissage, dîner à trois où les silences se muèrent en rire. Balade le long de la Marne où les blessures cicatrisaient sous le soleil hivernal. Nicolas rencontra un garçon lors d'une de nos soirées réconciliatrices, un artiste tatoué qui le fit sourire comme autrefois. Et Lucas et moi. Nous construisîmes. Pierre par pierre. Un amour assumé, promenade main dans la main sous les platanes des Champs-Élysées. Nuit où nos corps chantaient l'hymne de nos âmes entrelacées. Paris. Ville des amours impossibles. Nous offrit sa rédemption. Sous un ciel de printemps. Sur les quais de la Seine. Lucas me glissa une bague simple à l'annulaire, pas une promesse éternelle. Mais un engagement humain. Vulnérable. À nous. Alex. Malgré tout. Et Nicolas. À nos côtés. Leva son verre à la famille qu'on choisit. Dans cette humanité retrouvée. Nous apprîmes que l'amour, même né dans la trahison, pouvait fleurir en grâce. La réconciliation n'effaça pas les ombres, elle les transforma en leçons gravées dans la chair. Les premiers mois après cette nuit orageuse furent une danse délicate sur des braises encore chaudes. Nicolas. Avec sa résilience de Parisien pur jus. Feignait l'oubli lors de nos gatherings improvisés ou ses apéros sur le balcon exigu. Où le vin rouge coulait comme un baume et les anecdotes fusaient pour combler les silences. Mais je voyais les fissures, un regard qui s'attardait trop longtemps sur Lucas et moi quand nos mains se frôlaient. Un rire forcé qui sonnait creux comme un écho dans le métro à l'heure de pointe. Un soir de février. Alors que la neige rare saupoudrait les toits de Montmartre d'un voile fantomatique. Nous nous retrouvâmes tous les trois dans un bistrot du quartier. L'un de ces endroits où les miroirs anciens reflètent des histoires d'amour fanées. Nicolas commanda des huîtres, clamant que c'était pour célébrer la vie. Bordel! Mais ses yeux trahissaient une fatigue profonde. Après le troisième verre d'absinthe, il craqua. Vous savez, j'ai toujours su que Lucas était différent. Petit, il collectionnait ses magazines porno cachés sous son matelas. Et moi, je faisais semblant de rien. Mais vous deux? Ça m'a giflé en pleine face. Lucas posa sa fourchette. Le visage crispé. Nico. On n'a jamais voulu te blesser. C'était comme un accident de train inévitable. Mais destructeur. Je sentis la gorge se nouer. Cette culpabilité persistante qui me rongeait comme un acide lent. J'aurais dû te le dire dès le début. Tu es mon frère. Nico. Pas de sang. Mais de choix. Il nous regarda. Alternant entre nous. Et un sourire triste étira ses lèvres. Ouais. Ben. Les accidents. Ça laisse des marques. Mais putain. Je vous aime trop pour vous haïr. Nous rentrâmes tard. Titubant dans les rues enneigées. Et pour la première fois depuis des semaines. Il serra Lucas dans ses bras sans réserve, un hug fraternel qui c'est la notre trinité bancale. Avec Lucas, l'intimité se approfondit. Passant du feu primal à une tendresse quotidienne qui me terrifiait par sa profondeur. Il avait repris un job freelance en graphisme. Travaillant depuis l'appartement sur des campagnes pour des marques de mode queer-friendly. Et nos journées se fondaient en un rythme doux, matin paresseux où il me préparait du café filtre à la new-yorkaise. Trop fort et trop sucré, après-midi où je dessinais dans la galerie et lui m'envoyait des selfies taquins depuis un café du canal. Le soir, nous cuisinions en lui. Avec son penchant pour les steaks saignants hérités de l'Amérique. Moi pour les ratatouilles provençales qui rappelaient ma mère. Nos corps. Ces explorateurs infatigables. Redécouvraient l'autre dans la lumière tamisée de la chambre, ses lèvres traçant des cartes sur mon ventre. Mes doigts enfouis dans ses cheveux tandis qu'il murmurait des « je t'aime » en un français approximatif teinté d'anglais. Mais l'idylle portait en elle les germes du doute.
Lucas parlait souvent de New York. Non plus comme d'un exil, mais comme d'une tentation persistante là-bas. On est libre? Alex. Pas de jugement? Pas de famille qui étouffe. Je hochais la tête. Mais intérieurement, la peur grandissait, et si notre amour, né dans le secret parisien, ne survivait pas à la lumière crue de la grosse pomme? Un week-end. Il m'emmena à Versailles, louant des vélos pour une escapade champêtre. Sous les allées bordées de chênes centenaires, nous pédalâmes jusqu'à l'épuisement, riant comme des gosses. Et là, au bord d'un étang miroitant, il s'agenouilla au non pour une bague, mais pour un baiser solennel. Ici, dans ce jardin de roi déchu, je te promets, on affronte tout ensemble. Les larmes brouillèrent ma vue. Et nous fîmes l'amour dans l'herbe haute, cachés des regards touristiques, nos cœurs battant au rythme d'un hymne romantique. Nicolas, de son côté, fleurissait. Son flirt avec l'artiste tatoué un certain Julien, au dread roux et au sourire espiègle évolua en quelque chose de solide. Ils se rencontraient dans des ateliers de sérigraphie à Belleville, où l'odeur d'encre et de sueur se mêlait à des débats passionnés sur l'art queer. Lors d'un dîner à 4, Julien nous régala d'histoires de performances underground. Et pour la première fois, Nicolas parla ouvertement de sa propre fluidité. J'ai couché avec des mecs à la fac. Mais j'ai toujours flippé. Avec toi, Jules, c'est naturel. Lucas leva son verre. Fier, à l'authenticité. Frangin. Ce toast marqua un tournant, la maison devint un havre, où les rires effaçaient les échos de la trahison. Pourtant, le destin, ce farceur cruel, ourdit sa toile. Au printemps, une opportunité frappa à la porte de Lucas, un poste permanent dans une agence créative de Manhattan. Avec un salaire qui pouvait nous sortir du trou. Comme il disait. Il m'en parla un soir, assis sur les marches de Notre-Dame, tandis que la Seine charriait ses reflets d'or. C'est pas juste un job, Alex. C'est une chance de recommencer. Sans les fantômes. Mon cœur se serra, Paris était notre berceau. Nos racines entremêlées dans ces pavés irréguliers. Et nous? Et Nico, demandai-je. La voix tremblante. Il m'attira contre lui, son manteau de laine m'enveloppant comme un cocon. Viens avec moi. On reconstruit là-bas. La décision pesait comme un boulet. Je consultai Nicolas lors d'une virée au Père-Lachaise. Errant entre les tombes de Proust et de Wilde aux ces âmes tourmentées qui avaient aimé contre vent et marée. S'il te rend heureux, vas-y. Mais ne me laisse pas comme ça. Hein. Son ton était léger. Mais ses yeux brillaient d'une peur refoulée. Julien, à ses côtés, hocha la tête, l'amour. C'est nomade parfois. Paris attendra. Je rentrai. Indécis. Et trouvai Lucas plié sur ses dossiers. Silhouette vulnérable sous la lampe. Nous parlâmes jusqu'à l'aube. Nos arguments se heurtant comme des vagues, la stabilité contre l'aventure. Les racines contre les ailes. Finalement, la trahison revint hanter. Sous une forme inattendue. Julien, dans un élan d'honnêteté maladroite, avoua à Nicolas un flirt passé avec Lucas ou une nuit fugace à New York. Des années avant. Lors d'un voyage solo. C'était rien. Nico. Juste de la jeunesse stupide. Mais les mots, une fois lâchés, empoisonnèrent l'air. Nicolas explosa lors d'un appel nocturne, tout le monde me ment. D'abord vous deux. Maintenant ça? Il raccrocha. Et le silence qui suivit fut assourdissant. Lucas? Blême?
Murmura, c'est ma faute. J'aurais dû tout dire dès le début. Le climax de cette seconde tempête éclata lors d'une confrontation familiale forcée. Dans l'appartement même où tout avait commencé. La mère de Lucas et Nicolas, venue de Provence pour un week-end surprise, assista malgré elle au drame, cri dans le salon. Porte claquant. Larmes coulant comme la pluie battante dehors. Mes garçons, qu'avez-vous fait de votre sang, gémit-elle. Mais Nicolas, rouge de rage, pointa Lucas du doigt, il a toujours tout pris les regards admiratifs. Les cœurs faciles. Et maintenant? Toi, Alex? Tu suis le courant. Je me dressai. La voix brisée, non. Nico. C'est pas une compétition. C'est de l'amour. Pur et dur. Lucas? Au bord des larmes. S'effondra, je pars. Seul. Pour que vous puissiez guérir sans moi. Son sac fut refermé en un clin d'œil. Taxi commandé pour l'aéroport. Je le retins. Nos corps se heurtant dans un baiser salé de désespoir. Tandis que Nicolas observait. Le visage déformé par le conflit. Attends. Merde. Reste. On est des idiots. Tous. Les mots de son frère le figèrent. Et dans ce moment suspendu, la vérité jaillit, la jalousie n'était que l'envers de l'amour. Une peur viscérale de la perte. La mère, sage comme les oliviers de son terroir, nous réunit autour d'une table improvisée, thé à la menthe et confession à cœur ouvert. Julien s'excusa. Lucas admit ses ombres passées. Et Nicolas. Enfin. Lâcha prise, j'ai peur de vous perdre. Vous deux. C'est tout. Nous pleurâmes. Rime. Et au lever du jour, Lucas déchira son billet. New York attendrait, Paris. Avec ses cicatrices. Était notre encre. L'été arriva. Doux et indulgent. Avec ses terrasses bondées et ses couchers de soleil sur la butte. Notre amour. Lucas et moi. Mûri en une romance quotidienne, un appartement partagé dans le Marais. Où mes toiles côtoyaient ses moodboards numériques. Nicolas et Julien emménagèrent à 2 pas. Formant un quatuor inséparable. Les nuits de fête reprirent. Mais avec une profondeur nouvelle au toast à l'acceptation. Danse où les corps se frôlaient sans secret. Un soir doux. Sous les feux d'artifice de la fête de la musique. Lucas me prit à part sur un pont piétonnier. Alexandre. Mon amour. Dans cette ville de lumière. Tu es ma constellation. Il s'agenouilla pour de bon cette fois. Offrant une bague ciselée d'un joaillier du quartier au simple or blanc gravé de nos initiales entrelacées. Épouse-moi? Pas pour la loi. Mais pour nous. Les larmes coulèrent. Et mon Will se perdit dans le bruit de la foule. Nicolas. Témoin surprise. Hurla de joie. Et Julien captura l'instant en photo. Immortalisant notre humanité fragile. Ainsi, dans le tourbillon de Paris, nous apprîmes que l'amour n'est pas une ligne droite, mais un labyrinthe de trahison et de rédemption. Et au cœur de ce dédale, nos cœurs battirent à l'unisson humain. Imparfait, éternel. L'automne suivant apporta ses feuilles rousses et ses introspections. Comme si Paris, dans sa sagesse millénaire, nous offrait un répit pour consolider nos fondations. L'appartement que Lucas et moi partagions dans le Marais était un sanctuaire exigu mais chaleureux, murs blancs égayés par mes esquisses au fusain. Étagères ployantes sous le poids de ces vinyles new-yorkais ou du jazz de Coltrane aux ballades folk de Sufjan Stevens. Chaque matin, je me réveillais au son de son sifflement sous la douche. Un rituel qui me rappelait que l'amour, dans sa routine, pouvait être une poésie muette. Lucas avait décliné l'offre de Manhattan pour de bon.
optant pour un partenariat dans une agence locale qui fusionnait design graphique et activisme LGBTQ+. Ici, je peux changer les choses. Pas juste les embellir, disait-il. Les yeux brillants en présentant des campagnes pour des refuges pour jeunes queers. Moi. À la galerie. J'exposais enfin mes toiles ou des portraits abstraits d'amours interdites. Inspirés de notre histoire. Qui attirèrent critiques et acheteurs. C'est cru. Viscéral? Écrivit un journaliste du Monde. Et Lucas? Fier? Accrocha l'article au frigo comme un trophée. Nicolas et Julien prospéraient à leur tour. Leur atelier à Belleville devint un hub pour artistes émergents. Où les soirées se prolongeaient en débats enflammés sur l'identité et le corps. Nicolas, libéré de ses chaînes intérieures, s'ouvrit à Julien d'une façon qui le rendait rayonnant. Il me voit. Vraiment. Pas comme un rôle à jouer. Lors d'un barbecue improvisé dans le square du Temple. Il nous confia même son projet à un podcast sur les coming out tardifs. Pour ceux qui trébuchent encore dans le placard. Nous l'encourageâmes. Lucas tapant dans le dos de son frère avec une affection renouvelée. T'es un warrior? Frangin. Mais les ombres du passé n'avaient pas dit leur dernier mot. Un soir de novembre pluvieux. Un colis anonyme atterrit sur notre paillasson, une enveloppe craft contenant des photos floues au nous. Lucas et moi. Enlacés lors de notre escapade à Versailles, un cliché granuleux de notre baiser sous les arcades du Louvre. Pas de notes. Mais l'intention était claire, un chantage muet. Une menace venue des abysses de la jalousie. Mon sang se glaça. Qui? Un ex? Quelqu'un de la fête? Lucas? Pragmatique. Appela un ami avocat, on trace l'expéditeur. Mais d'abord, on en parle à Nico. La révélation frappa comme un coup de tonnerre lors d'un dîner tendu à 4. Nicolas pâlit en voyant les images, c'est moi qui les ai prises. Pas pour faire du mal. Juste. Pour me rappeler pourquoi ça faisait si mal. Les mots tombèrent lourds. Et Julien, à ses côtés, serra sa main. J'étais enragé. Ok? J'ai stalké vos réseaux. Zoomé sur les stories. C'était con. Immature. Je voulais vous confronter. Mais j'ai flippé. Lucas se leva. Le visage durci par la trahison renouvelée, putain. Nico. Après tout ça? On est censé être une famille. Le silence s'étira. Chargé d'électricité. Jusqu'à ce que Nicolas craque, j'avais peur que vous partiez. Que votre amour me laisse sur le carreau. Ces photos? C'était ma façon tordue de vous garder. Attaché à la douleur. Les larmes coulèrent. Et je sentis mon cœur se fendre à nouveau. Julien intervint. Voix calme, on a tous nos démons. Mais détruire pour retenir. C'est pas de l'amour. Nous parlâmes des heures. Déballant les restes de nos blessures, la peur de l'abandon chez Nicolas. Hérité d'un père absent, le syndrome de l'imposteur chez Lucas. Forgé par ses échecs transatlantiques, ma propre insécurité. Ancré dans des rejets adolescents. Cette nuit-là. Au lieu de rompre, nous guérîmes un peu plus. Lucas et moi rentrâmes enlacés sous un parapluie partagé. La pluie rinçant les toxines. On est solide. Alex. Plus que jamais. Dans notre lit. Nos corps se cherchèrent avec une urgence nouvelle. Ses mains traçant des promesses sur ma peau. Mes lèvres scellant des vœux silencieux. L'orgasme fut cathartique. Un cri étouffé contre son épaule. Et nous nous endormîmes. Unis contre les tempêtes. Le winter apporta ses épreuves physiques, une grippe saisonnière cloua Lucas au lit. Et je veillais sur lui comme un infirmier maladroit. Préparant des bouillons et lisant à voix haute des passages de Maurice de Forster. Nicolas passa tous les jours,
apportant des pâtisseries de chez Pierre Hermé et des blagues pourries pour le faire rire. T'es un warrior? Frangin. Répétait-il. Miroir de nos mots passés. Julien organisa une soirée jeu de société au Monopoly version queer. Avec des propriétés nommées d'après des icônes comme Oscar Wilde et pour un moment. La maladie fut oubliée dans les rires. Mais le vrai test vint avec l'arrivée de la mère. Pour Noël. Elle débarqua de la Provence avec des caisses de calisson et un regard perçant qui voyait tout. Lors du réveillon. Autour d'une dinde farcie et de vin de bandole. Elle posa les questions tabous, et ses photos? Et vos cœurs brisés? Nicolas. Rougeau. Avoua tout. Et Lucas? À mes côtés. Serra ma main sous la table. Elle écouta. Sans jugement. Puis dit simplement, l'amour. Mes fils? C'est comme l'huile d'olive, ça pique d'abord. Puis ça adoucit tout. Ces mots? Simples. Nous libérèrent, nous trinquâmes à elle. À la famille recomposée. Le nouvel an nous trouva sur les toits de Paris. Feux d'artifice éclatant au-dessus de la ville comme des confettis stellaires. Lucas et moi échangeâmes des vœux privés, à un encens secret. Nicolas et Julien. Un peu plus loin. S'embrassèrent sous la pluie de lumière. Et pour la première fois. Je vis notre cercle comme une tapisserie complète fil entrelacé. Couleur vive malgré les nœuds. Pourtant. La vie. Impitoyable. Réservait encore un coup. Au printemps. Julien annonça son départ pour une résidence artistique à Berlin juste 6 mois. Pour grandir. Nicolas. Dévasté. Se tourna vers nous, comment on fait pour pas se briser à nouveau? Nous les dames. Soirée ciné avec des comédies romantiques pour le distraire. Balade nocturne où Lucas et moi partagions nos peurs d'abandon. L'amour vrai. C'est laisser partir, murmura Lucas un soir. Et Nicolas. Enfin. Hocha la tête, ouais. Et revenir plus fort. Le climax de cette saison fut une expo conjointe, Mes toiles et les sérigraphies de Julien. Thématisée sur Amour nomade. La galerie bondée. Critiques acclamant. Et au vernissage. Nicolas prononça un discours émouvant, ses œuvres parlent de trahison guérie. De cœurs qui battent au-delà des frontières. Lucas? À mon oreille. Chuchota, c'est nous. Ça. Et dans la foule? Sous les applaudissements? Je sus que notre histoire. Dramatique et humaine. Inspirait déjà les autres. L'été revint. Et avec lui. Une sérénité conquise. Nous louâmes une maison en Normandie pour un week-end, plage. Dunes. Et feu de camp où les histoires coulaient comme le cidre. Nicolas Guéry. Écrivant des épisodes de podcast qui touchaient des milliers. Julien promit un retour. Et Lucas et moi. Marchant pieds nus dans le sable. C'est l'âme notre engagement d'un baiser salé par la mer. Paris. Au loin. Nous attendait ville de passion tumultueuse. Berceau de notre rédemption. L'été normand s'étira en une parenthèse enchantée. Où le sel de la mer et le vent iodé lavaient les dernières scories de nos âmes. La maison que nous avions louée perchait sur une falaise battue par les vagues. Un cottage aux volets bleus où les rires de nos jours résonnaient comme des échos de liberté. Nicolas arriva le premier. Sac à dos rempli de vins locaux et d'un enthousiasme contagieux, on va pêcher. Bordel. Comme des hommes des cavernes queer. Julien. Via Zoom depuis Berlin. Nous envoya des croquis numériques pour décorer les murs nus aux silhouettes enlacées sous des ciels étoilés. Symbole de connexion distante mais vivace. Lucas et moi conduisîmes jusqu'à Deauville en décapotable emprunté à un ami galeriste. Le toit baissé laissant le soleil caresser nos visages. Sur l'autoroute. Sa main sur ma cuisse. Il fredonnait du Bowie et Rose. Bien sûr. Hymne à ses amours volés au temps.
Remembé. Alex, oui Cambi et Rose. Juste for one day. Je riais. Le cœur léger. Oubliant pour un instant les ombres qui planaient encore. À notre arrivée. Nicolas nous accueillit avec des hugues maladroits et une glacière de fruits de mer, à la vôtre. Les amoureux. Les jours se fondirent en un kaléidoscope de joie simple. Matin à surfer sur des vagues tièdes. Ou Lucas. Athlétique et rieur. Me hissait sur sa planche avant de nous essuyer mutuellement avec des serviettes rugueuses. Après-midi aéré dans les dunes. Cueillant des mûres sauvages pour des tartes improvisées. Tandis que Nicolas racontait des anecdotes d'enfance ces étés provençaux où Lucas le protégeait des taunes des cousins hétéros. Soirée autour du feu de camp. Guitare en main pour Lucas qui grattait des airs mélancoliques. Sa voix grave enveloppant la nuit comme un manteau. Chante avec moi. Alex. Et je bafouillais les paroles. Nos harmonies imparfaites tissant un lien plus fort que les mots. Une nuit. Sous un ciel criblé d'étoiles. Nicolas s'ouvrit sur Julien, il me manque. Mais c'est bon. Ça m'apprend à être entier seul. Lucas. Bière en main. Hocha la tête, l'amour. C'est pas une béquille. Frangin. C'est un amplificateur. Leurs regards se croisèrent. Fraternel. Et je sentis une vague de gratitude, pour cette famille choisie. Forgée dans le feu de nos erreurs. Plus tard. Seul sur la plage. Lucas et moi nous déshabillâmes pour nager nus dans l'océan noir. L'eau froide nous enveloppa. Nos corps se trouvant dans les vagues. Un ballet aquatique d'amour et de désir. Tu es ma marée. Alex. Murmura-t-il contre mes lèvres salées. Et nous remontâmes sur le sable. Essoufflés. Enlacés jusqu'au lever du soleil. De retour à Paris. La réalité reprit ses droits au deadline pour Lucas. Une nouvelle série d'expos pour moi. Et pour Nicolas. Le lancement de son podcast qui explosa en popularité. Coming out tardif devint un refuge pour des dizaines de témoignages, un prof de province avouant son crush sur un collègue. Une drag queen parisienne brisant les chaînes familiales. Lors d'un épisode live au point éphémère. Il nous invita comme guest, mes frères dames. Qui m'ont appris que la trahison peut naître l'empathie. Le public. Une marée de visages bienveillants. Applaudit. Et Lucas. Ému. Serra mon épaule, t'es fier de lui. Mais l'harmonie fut ébranlée par un revenant, l'ex de Lucas. Un certain Ethan. Atterrit à Paris pour un congrès de finance. Il contacta Lucas via LinkedIn juste un café pour All Times Saké et mon amant. Honnête comme toujours. Me le dit aussitôt. Je vais y aller. Alex. Pour clore le chapitre. La jalousie. Ce serpent vicieux. Me mordit, vision d'Ethan. Charismatique et yankee. Ravivant des flammes éteintes. Et si commençais-je. Mais Lucas m'interrompit d'un baiser ferme, c'est toi. Maintenant. Toujours. Le café eut lieu dans un lounge du 8e. Et Lucas rentra blême mais résolu, il est marié. Maintenant. À une femme. Et heureux. Putain. Ça m'a libéré. Nous fîmes l'amour cette nuit-là avec une intensité renouvelée. Ses aveux murmurés contre ma peau, Ethan était une illusion. Toi. T'es la réalité qui me guérit. Pourtant. Le doute s'insinua. Amplifié par un appel de Julien, Berlin est magique. Mais Nico déprime. Il a besoin de vous. Nous organisâmes une surprise, billet pour un week-end berlinois. Train de nuit pour l'aventure. Berlin nous accueillit avec ses murs graffités et ses clubs techno pulsants en Kreuzberg. Quartier des cœurs libres. Julien. Barbu et radieux. Nous guida dans des bars queer où les identités se dissolvaient dans la danse. Nicolas.
d'abord réservé, se lâcha lors d'une nuit au Berguin, corps en sueur, basse martelant les poitrines. Et au petit matin, il confia, ici. Je respire. Julien et moi. On pourrait essayer à distance pour de bon. Le retour en train fut un cocon de confidence, Lucas et moi. Blottis dans un compartiment. Planifiant notre futur un voyage à New York. Peut-être pour affronter ces démons ensemble. Pas pour y vivre, mais pour y guérir, précisa-t-il. Nicolas. En face. Souris, tant que vous revenez. Les gars. L'automne apporta un nouveau défi, ma galerie proposa une expo solo à Londres. Et Lucas insista pour m'accompagner. Ton heure de gloire? Je la vis avec toi. Mais en pleine préparation. Une crise frappa Nicolas, un troll homophobe inonda son podcast de haine, menaçant sa santé mentale. Je peux pas. Alex. J'ai besoin de vous ici. Le conflit interne me déchira, ambition contre loyauté. Lucas? Sage. Trancha, va à Londres. On gère Nico. L'amour, c'est soutenir les rêves des autres aussi. À Londres? Sous un ciel gris perle. Je présentais mes toiles éco-queer. Une série sur les amours trahis et rachetés. Les critiques furent dithyrambiques, Dubois capture l'essence humaine de l'identité. Avec une tendresse brutale. Lucas? Via FaceTime depuis Paris. Rayonnait, t'es une star? Bébé. Et Nicolas envoya un audio, fier de toi. Frangin. J'ai tenu. Grâce à Jules qui est rentré en avance. Le climax personnel survint lors du vernissage, un collectionneur américain. Ethan lui-même. S'approcha de ma toile centrale un portrait de Lucas et moi sous la pluie. C'est magnifique. Ça me rappelle. Quelqu'un. Son regard était doux. Sans regret. Et nous parlâmes brièvement, Lucas est heureux. Maintenant. Vraiment. Je rentrai à Paris le cœur gonflé. Trouvant Lucas et Nicolas en train de cuisiner un festin de bienvenue. Athée triomphe. Trinqueril. Et Julien. De retour. Ajouta, à nous tous. Pourtant. Une ombre plana, Lucas reçut une offre irrésistible de New York Lead Designer pour une marque inclusive. C'est le job de mes rêves. Alex. Mais sans toi. C'est rien. Le dilemme nous rongeait, promenade silencieuse le long du canal. Où les péniches glissaient comme des promesses inachevées. Nicolas. Sentant la tension. Organisa une soirée et décision, tarot et vin. Avec Julien comme oracle espiègle. Les cartes parlèrent de voyage et de racines. Et au fil de la nuit. Lucas choisit, on y va ensemble. 6 mois. Pour tester. Paris nous attendra. La préparation fut un tourbillon, visa. Sous-location. Au revoir larmoyant à la mer provençale. Nicolas. Stoïque. Nous offrit un cadeau, un pendentif gravé frère d'amour. Revenez entier. À l'aéroport. Sous un ciel d'acier. Nous embarquâmes. Mains liées. Prêts pour l'inconnu. New York nous avala dans son chaos bienveillant, Brooklyn. Avec ses brownstones et ses cafés organiques. Devint notre nouveau nid. Lucas excella au boulot. Et moi. Je peignis des toiles urbaines au gratte-ciel comme veines ouvertes. Nicolas visitait via Zoom. Son podcast florissant. Julien à ses côtés. Mais l'éloignement pesa, appel nocturne où les « je t'aime » sonnaient au low. Doute sur notre ancrage. Le climax transatlantique éclata lors d'une Thanksgiving pluvieuse, Ethan. Invité par hasard à une fête. Croisa notre chemin. Pas de drame.
Mais une conversation qui raviva les peurs de Lucas, j'ai failli tout foutre en l'air autrefois. Avec toi. Je veux pas. Nous rentrâmes tôt. Et dans notre loft. Nous nous disputâmes, cris sur la trahison passée. Sur la distance qui creusait des fosses. Paris nous manque. Toi. Tu brilles ici. Mais moi, hurlai-je. Lucas. Brisé. Admis, c'est trop. Rentrons. Le vol retour fut une renaissance, atterrissage sous un arc-en-ciel parisien. Accueil triomphal de Nicolas et Julien. Vous êtes bronzés. Les cocos. Rit-il. Et dans les jours suivants. Nous nous réancrâmes, balade au Luxembourg. Où les feuilles mortes crissaient sous nos pas amoureux. L'hiver new-yorkais nous avait marqués. Mais Paris. Dans sa clémence hivernale. Nous offrit un retour doux. Comme un amant indulgent. L'appartement du Marais nous attendait. Sentant encore l'odeur de nos absences au café froid et livres non lus. Nicolas avait décoré pour Noël en avance, guirlande cuir aux couleurs arc-en-ciel. Un sapin orné de photos de nos aventures. Bienvenue à la maison. Les vagabonds. Lança-t-il. Julien enroulé autour de lui comme un écharpe vivante. Nous trinquâmes au Muldwine. Et pour la première fois depuis des mois. Je respirais librement. Lucas reprit son partenariat avec une vigueur renouvelée. Infusant ses designs d'une énergie transatlantique, New York m'a appris l'audace. Mais Paris. La grâce. Moi. Je signai un contrat pour une série de workshops en galerie. Enseignant l'art comme catharsis queer. Nos nuits se firent complices, dîner où il cuisinait des burgers fusion franco-américains. Et moi. Je lisais des extraits de Gide à voix haute. Nos rires se mêlant aux pages jaunies. L'amour, après l'épreuve de la distance, était plus tangible aux ses caresses comme des encres. Mes murmures comme des voiles. Nicolas lança la saison 2 de son podcast. Invitant des figures inspirantes, une militante trans du collectif Ni lesbophobie ni transphobie. Un couple gay légendaire de la Stonewall. Julien. De retour définitif de Berlin. Co-hébergea un épisode sur l'amour à distance, c'est comme un tango, pas synchrone. Mais passionné. Leur appartement devint un annexe d'une autre. Un réseau de portes ouvertes où les dîners s'étiraient jusqu'à l'aube. Pourtant. Une dernière ombre surgit, la santé de la mère. Un appel de Provence nous alerta à une chute banale. Mais révélatrice d'une fragilité croissante. Nous partîmes tous les quatre. Train TGV filant à travers les vignobles provençaux. La maison familiale. Perchée sur une colline d'oliviers. Exhalait des souvenirs, chambre d'enfance où Lucas et Nicolas s'étaient disputés pour des jouets. Cuisine où elle avait pleuré nos secrets. Elle nous accueillit. Frêle mais vive d'esprit, mes amours. Vous êtes mon plus beau remède. Nous cuisinâmes ensemble ratatouille et tarte aux figues et parlâmes des heures, de ses propres amours passés. Un cousin refoulé dans les années 70. De la force de pardonner. Lucas. Ému. Confia, maman. Sans toi. On serait perdu. Elle sourit. Serrant nos mains, l'amour. C'est un olivier, tortueux. Mais indestructible. Nicolas. En larmes. Promis des visites plus fréquentes. Et Julien captura l'instant en dessin une famille sous les étoiles provençales. De retour à Paris. Cette épreuve nous unit plus profondément. Le printemps fleurit avec une expo collective, nos œuvres entremêlées aux étoiles. Les designs de Lucas. Les sérigraphies de Julien. Et même des illustrations pour le podcast de Nicolas. Thème, rédemption urbaine. La galerie du Marais déborda. Et au milieu de la foule, Lucas me glissa, c'est notre legs. Alex. Un critique nota, Dubois et ses pairs capturent l'humanité queer avec une tendresse dramatique. Rappelant que les trahisons forgent les plus belles romances.
L'été nous trouva en road trip le long de la côte d'Azur, décapotable brinque-ballante. Arrêt dans des villages perchés pour des apéros au pastis. Sur une plage de galets à Aise. Lucas et moi nous baignâmes nus au clair de lune. Nos corps sculptés par l'amour des années. 10 ans de ça. Et je t'aime plus fort? Murmura-t-il. Ses yeux verts reflétant la mer. Nicolas et Julien. Un peu plus haut. Allumèrent un feu, à l'infini. Le climax final. Doux amer. Vint avec une proposition inattendue, un producteur contacta Nicolas pour adapter son podcast en série Frères de cœur. Une dramédie queer sur Paris. Ça parle de nous? S'exclama-t-il. Et nous acceptâmes de conseiller, Lucas pour les décors, moi pour l'esthétique, Julien pour les visuels. Lors d'une table ronde, face aux caméras, Nicolas déclara, cette histoire est née d'une trahison. Mais elle fleurit en humanité. À tous ceux qui doutent, l'amour gagne toujours. L'automne referma la boucle, notre mariage civil. Discret mais vibrant. Dans une mairie du 4e. La mère, en chaise roulante fleurie, nous regarda échanger des vœux, Alexandre. Tu es ma lumière parisienne. Lucas, voix tremblante, dans cette ville de rêves brisés. Tu es mon éternel. Nicolas. Témoin. Lut un poème de Verlaine? Et Julien filma. Larmes aux yeux. Paris. Témoin muet. Nous enveloppa de ces boulevards haussmanniens. Sous un ciel d'or, nous marchâmes. Main dans la main. Vers un futur humain imparfait. Romantique. Profondément nôtre. L'amour, dans sa kermesse dramatique, nous avait enseigné, trahir pour aimer. Pardonner pour guérir. Et vivre pour célébrer. Et ainsi, nous dansâmes. Libres et unis. Dans le cœur battant de la ville lumière.